Turamurika mathogora ma indo citiganite thiini wa thoko ya Kawangware kaunti-ini ya Nairobi na thoko ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru. Kawangware mboco muthemba wa Yellow Beans kilo imwe cirendio ciringi 150, mboco muthemba wa Nyayo kilo imwe cikendio ciringi 140, mboco muthemba wa Irimũ kilo imwe cirendio ciringi 130, mboco muthemba wa Rose Coco kilo imwe kendio ciringi 170, mbembe cia Dole kilo imwe cirendio ciringi 200, Ndengũ Special kilo imwe rendio ciringi 100, kamande karendio ciringi 210, nayo Njahi kilo imwe ikendio ciringi 130. Kipleft Moro kamande kilo imwe karendio ciringi 300, njugu muthemba wa Mbaazi kilo ikendio ciringi 200, mbembe cia Dole kilo irendio ciringi 350, mboco muthemba wa Yellow Beans kilo imwe kendio ciringi 240, mboco muthemba wa Nyayo kilo irendio ciringi 200, mboco muthemba wa Irimũ kilo irendio ciringi 120, mboco muthemba wa Gĩturu kilo irendio ciringi 130, nayo Ndengũ ya Nylon kilo imwe ikendio ciringi 220. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu, ngikwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.